Чол министрі Александр Егоров пис айның тоғыс салтарын идібісті паза чайғы тусха пӧгіннерінең ӱлесті. 2017 чылда республикада 46 километр чол тыхтал парар. Пылтырғызынаң ікі хатап кӧп. Пу тоғыстарға федеральный паза республика бюджеттерінең 286 миллион кӧрілче. Кічіг 18 аалда 12 километр чолны тыхтирға 26 миллион позылған. Оларның пірсіне, Илиморлар аалына, министерство пу наада сыйых иткен, чолны кӧдір пирген. Хости Полит аалында чол сӱрее хатығ турча, андар читіп аларға уғаа сидік. Министр аны пілче, хайығда тутча. Пирік чол тӧӧ пазы чолда пӱӱл тыхтағ тоғыстары узарадылча. Ирткен чылда 4 километр 200 метр чол тыхтал парған. Че ікінҷі, анаң сала кічіг кизегін орай кӱскӱде чахсы итпеен ӱчӱн комиссия албаан. Подрядчикке 1 миллионға хатығлас иділген. Чолны ол пӱӱл тӱзет саларға кирек. Хара Тас город хыринда пӱӱл ине сай федеральный чол тыхталып пасталған. Пригорсктаң Ағбанға читіре аны ікі анҷа алғыт салар ӱчӱн сағам чирін хоза кӧдірчелер. Пӱӱл ол тоғыстарға 225 миллион кӧріл парған. Киис чолын алза, Крымзар кӧні учуғар оңдай чоғыл, Москва ла пастыра. Хырғыс чирінзер рейстерні ол-пу сидіксіністер ӱчӱн тохтат саларға киліскен. Вьетнамзар кӱскӱде рейстер хатап азылар. Таиландзар ол сурығ пӧгілче, теен чол министрі. Пу орында халарға сағам чӧп кіргелек тіп таныхтаан.